much, but I have no idea. Maar regenachtig. Regenachtig. Goedemorgen, goedemorgen. 11:10 in de ochtend, Surinaamse tijd. 11:10 in de ochtend, Surinaamse tijd. Want zo, de alleen is gisi kita, maar ja. De alleen is gisi grip totaal. Hij was zo fin alleen even door even, want zo fin alleen even door even en daar midden in even. Maar me wacht asma, sa look me live altijd. Once man nog dan me start. We moeten in alle even. Moeten in alle even. Alleen is het nog. De alleen is het van de even tranga toch man. Ik ga grieperen. Ik te gripa me gi toe. Ai. Ik vind een stevig alleen zie. Ik ga grip. Ik ta me na ki grip. En dan na ki grip daar. Chutbang. Kan apoti do in het drink bita isabi toch. In het reiner. Kan apoti don 3-4 die tras me ja toch. Omdat in de roken naar te pas systeem. Maar nogmaals goedemorgen. Nogmaals goedemorgen. Ai. Nogmaals goedemorgen. Ja. Allah heeft die zin, Allah heeft samo suto op de mo paien opo. Mo suto opo paien opo pispisi. Kaardes maka inu ka ini. Het is vrijwel 11:10 afroku. Maar mi borik ba. Ja maar, mi borik ba. Dat is belangrijk. Ik heb al gekookt. Allah heeft die zin. Mi de geïrriteerd. Ai. Vooral van belde man voor street media. Nu op de man net tik op. Dat me de ook geïrriteerd. Ai. Me belde man tik wat info aan de man even. Maar oké, het is wel vroeg. Maar want zodat hij like me. Want soldier like me. Toch? Tegenover vroeg. Dat de man like uno. Voor jullie man toe we kikba. Mi doro also 3 uur man ting. 3 uur ochtend mi doro also ja. We waren bij een feestje. Die mi doro also. Mi poes wasi. De rustig Boris snel pap. Die vrouw is naar de kerk gegaan. Maar dem chimanda also. Ik ga zo bij de stand. Maar mi de geïrriteerd. Vooral van mi belde man voor street media. En noem de man net te kop. En bi belek de man uit taki. De man moest een strip lati. Sabito, moest daar ai. Sonia ai. Kadensi. Mobike tegi wan ma bombo sanere man. Mine kosiere. Kadensi. Mobike tegi wan bombo klas sanere man. De malek you talk man. De malek you na redimusu man kadensi. De malek you na redimusu kadensi. Me bakere Pina Simons na president van Kondre no de. Ma asa fu kofikam, new kofikam. Man, no chara sanga president sanimi man. Ko taki voor oplossing kong. Wat misred nog de eens. Maar kuno chara sango tak Simons aso. No. Zij is inderdaad president van dit land. Maar no één.
Sabi toch? Koop taki voor oplossing ko in actor sa e play nu di a nieuw koffiekam. En kadensi betegi ba in one life kadensi yuning na kadenki. Dus kadensi yuning na kadenki. Ne taken baka me kadensi yuning na kadenki. A kadenki di abe ede. Man, guardes mamindri sukuf oplossing kong. No guardes mamindri le kwa rotte appel. Le kwa mansang na brandstekter. Wa mansang is verspreid onheil. Gonanga lobby adres mamindri. Da morobu voor oplossing kong. Maar amodafi me bige tegi. Le kwa mansa aprasta. Loksu e ede. Man wa Rastafari ne deng lek fade man leki e deng kibara. Wa man de charasta ne ede. Ne deng leki de fasifaye deng ki kadensi. Daarom kum kari kadenki. Kota loksu pura ede. Yuna geluk suker mi man. Yuna geluk suker boy mi man. Yuna abi gang nei baka. Yuna abne was mei baka. En kadenki, im hoor ik dat je een VIP-rommel. Je bent een VIP-rommel. Tja oplossing. Kon een oplossingsmodel in Atori voor desma. Want het is een vrij ernstige zaak. Misschien heeft de regering onderhandel boom. De man normaal liep den doorpugwe om een orga. En een roko er ook toe. Dus we dan nog eens maar zeggen, we zijn allemaal Surinamers met Asani halrecht. Want if ik ben dan ook toe, me. Vandaag of morgen, met de broederloos, dan afvrouwen op Ching. Mi bo kier misref in am kier 30 man, dan no bo spang. Maar aan de boze ook toe toch man. Aan de boze ook toe toch man. Ja toch, aan de boze ook toe toch man. Want sami bodu, begwina bosi dam dikwa olo, dam tekwa karabe na spa maxing. Tu maxing, dat temben kom, dat allemaal pampas man dat pe ook me sutre brrrr. Maar anobu toch man. Anobu so toch man. Anobu luka pokai seref etakito, a pokai seref ebomedel. Kadensi, dat desma mindri voor zus Asani is een vrij ernstige zaak. Me shimikba me roko go to in one systeem pe mi ouders abi. Dan no foto me kolo loler tak me roof of furu. Mi de dape elibi me roko mi pchingo to. Regering gide man u principe we roko. Wa ire sa tramata kitok. Fos de man ben kon de be roko go to ba. Da kadensi juna kan gonanga faya adema mindri gonanga watra kouru Asani. Maar je begrijpt ook Guy Simons, je kosa vrouw. En let wel, wala mala san de tegen Simons, mo begrijpt tegen e fu lul toch man, e fu lul toch, na blaka musu na blaka jakti wo weri yere, te mos kopi kolokrap na ripanya, ino sapak na mi yere. Lip me, make me liever kritiek NDP, na vrouw me booster, na vrouw ai me oppo. Maar uno samen NDP'er, uno kosa vrouw era, uno suku probleem era. Mine bedregisma, masalanam ching, misape alame taere. Winshawa MP, winshawa RBT, winshawa suma sodati, salanam chiere, misape alamale taere. Dan me rei mi ma pampa ranger, dungru rui, ino sataka mi, me spori op me lukupide. Me man, uno kos a vrouw. De je vrouwen, missa schrijf aan je vrouw, missa naar hoofd van scoren. Me begrijp dit, maar wachten jullie een beetje. Wachten jullie een beetje. Wacht een beetje. Het komt goed. Een bom, Chan Lipgi Simons, een bom. Ben te goed bato. Tak via peli bom Simons. Die vrouw gaat dit alles in één keer kunnen doen. Alhoewel vrouwen absaf ati. Mijn vrouw schrijft ati savo. Tak even ik zeg ai abosi pap. Maar die zou een vrouw zei draai wan kondre wan ma om de rustig
Misref bij regering tak nee regeer moro. Laat me ook wachten. Maar unaf denk taki wo suku fuchawan systeem komita vrouw wo cha confusion hè. Want a gang fu Simon so no sabi na skop trowe gang. Uno me sandali skop trowe. Kadensi me bige bari kadenki no lul. Guanga watra des mamindri no guanga fire. Dat ding is een vrij ernstige zaak. A mensen meer dat mino bemoeien wasan no moment aki. Ze zijn allemaal Surinamers, mevrouw Simons, handel goed af aan haar systeem. Omdat je hier baka, somagi piki opdracht, je hier baka, somagi de ma opdracht, mevrouw Simons, ja president, als je elkaar tap you. Maar ik zeg ook tegelijkertijd dat de non kles, omdat een vrij ernstige zaak. Die mannen waren al in het gebied. De mannen zijn koroka go to akonde en kong. Suko oplossingsmodel. Wafasi moest de. Wafasi moest de fuche moest go a Parijs. Maar kadensi, akaden kifi. Me begiere. Wan koroni. Il a complain wa mafia. Koroni, hey. Wat begint koron man toch? Koroni toch? Dat ayedo weri, wo wipi no ka. En toen kan foto de koroni. Na koron ma eta foto mano de moro bigi foto kira la foto man. Para mari boto a hostat fusranang na sopranas metang. Meren de koron man. Ula foto no ka. Het die was kopie mas wipi mas if you look kadensi. If you look kadensi, je go Holland go tambaka. You go ta Holland baka. Jullie allemaal die in Suriname wonen en leven. Zij denkt dat ik bedrijf in Simons. U libi het op een spel. Me bige Taigo. Me bige Baruno. Do sabi. Ai, emotake baka. Jullie allemaal die in dit mooie land leven en wonen. U no denk wat jou kesanga mevrouw Simons. Wo kies mama probleem jere. Want a ben gang. En gang na skoptrowe gang. En de man ewe blaka musu na blaka jakti. Wishami nefi lulul was copy mas. Wishami omu ilulul was copy mas. Te uko was copy mas trowe. Liba froanga rus kadensi no sikwan kasa socha confusere. Mi kalifa kritiki NDP wa mino NDP ma wan boutis. You no fear peer kadensi no lul boy. A torif nu kofikam een vrij ernstig story. U noemt het een plei politiek. Ko pleiten voor oplossing in een situatie, omdat de mannen sarnama ook toe, de mannen libisma ook toe. Maar kono suku fasancha confused. Of trobi, no, sarna shuti. We libi in wa mooi kondre, wa lekker, lekker. Kono chara sango na war en zo. Mevrouw Simons, van hieruit, mijn actie voor oplossing komen. Maar poerde mij in het gebied, in feite een oplossing. Omdat die poerde mij in het gebied, ze de man doet, de man vrouw op ching, de man bij Skorosani. Alles is zo duur geworden in dit mooie land. Wat oplossing moest man de in het systeem. Dat is het beter toch man. Kijk toch. Dus alle de man die lul is zoek van ja. Liever takelijk van met taki, laat er een oplossing komen, want die mannen zijn ook Surinamers. Die mannen waren al daar, en dat ben ik Libi. En ik van Koronja zo, zijn toch niet qua Erik Kaulo Bigigron, die de man aan Ooswes. Is dat toch man? Coroni, eisen en bakken voor Simons. Maar hoe Simons is geen. Tegen mevrouw Simons doen boom, daar is een wandel, dat we actie vertrekt den groot in bakken naar Coroni abding. Lek zo ook toe, de man zei liep dat pina busi, en roka go to jaren. No pot de man broederloos, no doing. Me begi, mevrouw Jenny, me begi, no doing. No make them ontruim, no.
Gideman de aandelen ook toe. Want hij van mij, en liep dat pe. Dat mij hier niet ontruim. Dat moet wel als een krieg, ja vrouw. Kan je toe delen aan mijn krieg, mijn nyang. Dat toch actie met mijn samen samen no taki. Mijn krieg, mijn lukken dem tje mijn plan ding. Dat moet weer meer die barco toch. Moet weer meer die barco, meer die bar het moet weer ring. Dat die moet weer ring, moet lukken ding. Dat moet tegen taki. If me kom back also libi. Den prijs gado. Maar if me kom in wale, make them bear me. Wat is dat sambodu? Me go dikwa ma pampa aka, you have them bakadan. Tu maxim, te me kontok man, me sut gere en koule. Te me sutu, ne suta yu bosu, e de futu. Hey. Dus kadensi, asan na een vrij ernstige zaak. Ik heb de man komt tot rust. Met ascensus. We oplossen die. Maar ontruiming, misleef nog de eens. Want hij van mij. De dappe. Eerlijk is eerlijk. Ik kan weer zo'n pakje wani. No sorrow te me kom. Dat je hier 14 man. Dat de man zit pam. Want de man moest zitten toch. Die familie Bari, ik kom op gierig, dus ik kom op gierig, maar ook zal ik naar onterecht. Maar dat nam gebeur, mijn wan broederlon dape, mijn wan asan collect pikin saron, asan nam collect 27 februari, no, met asan zus, met asan seti, want het is een vrij ernstige zaak man, het is een vrij ernstige zaak, dat je naar uw koffie kan. If alle de moeilijk geen foto nu komt bij de roof, of doet rasane, of kota positief, if alle de man geen foto nu, una onder dat gide man, una binyanga dan, de man daar in de pressie, luko fara demande, toch de man onder veel last man. Zou je a Simons? Sayere na president. Maar soms je opdracht voor dat pan bigigong wie PG OM wie. Cadency no lul. Cadency no lul cadency. Cadency if you come pick it alive this year. Mo kota kolo lok sufi pour efi mita koroni hey koroni toch na vergeef sowieso die je efi lul. Foto, mi te ik ba, koron ma lay no ka foto. Na skopi papa do me sa. No lul. No lul. No mane go live give me rekering. Da hinder mi dam no piki. Kene sume wani. E fichara sangwa mafia system serevi. Ayu wo firi. Koron ma don do gro. At kuwere tu ma papa wagikong uspandeng do rekong. Ai. Dem im sapaki. Wa koroma sa ap gong a foto. Wa koroma sa ap wapen a foto. Plus to rekong. Une kon gewoon. We kon spanspan. Kon stopie ma papa troe. Ai. Sorry tak mi tak soyere man. Ai. Maar voor een schuldiging hoor. Maar u barka densi. Mek ane lul Simons. Mek ane lul. Op een via pibes dong. Chuma kadensi. If me, et apegi bani Miranda. If me, et apegi Pepi. If me, et apegi ala den kolo man. Dat suma kolo kadensi. Suma kadensi. A gangse ma ba koloni. We de warang. We de spang. Wa wagi. Wa ala kasani. En Paramaribo, hoe de boel uitgerust. We rekenen hoe de. We kibri, maar voordat we prima papa pide. Ai. No lala aan de koron boyere man. Abo. No check kaula sangwa Simon Chere.
No Che Sangwa Simons. No Charu Sangwa Simons Cadensi. Le Barrio. Efisuko Andak. Go Prani. Am so e grosnel go Prani no lul. Dayo begiji NDP. Begiji Srefanga Kamang. Kaurusani. Cadensi. No begiji NDP. Begiji Usrefi. Ye lul. Look at me for biggie. I just want one cloud for a leo. Me kui say, hey, tem hold the weary feet of me. How they put a picka at the boy? No Sabino? Hey, Kadenki, me begging you. Last time me drink one of the tablet. Last time I break one of the tablet, that me can't to go suki. I meet him no miti. Ay. Mange na trobi, ma me bari, if you cost me president, me ap rex fu piki. Mange na trobi, mi no antrobange, mange ya blaka brada. Mi anobeli Miranda, tak yo kon skopu, osso. Inaf ka konet kon skop mi wan anoluk. Ino doro. Koroni. Teye gwe inaf futu. Foto se refi inoma seki. Mi ando beni Miranda yere. Gubi klow. Last time for one first firo open harama papang trigger. Mi ando wan sarif na kieri ma papa e de paya. Muge, Jen. No lolo si mon chere. Gobo medel boom inatori da abung. Manogo lol. Allo lol no. Ye lol. Go suku yo hel afiapi. Go asantoki. Go borgi santoki lek febe bori. Ye sofa. Ye go dape no lol. Me barrio. Udila life me kamanshi. El amam piki mi. Me ka piki mi. Dam no piki entoruk. Mo me ka shima fotanga ma papa ade manf mi. Ay. Udila life me Cadensi sha life. Udiling. Da kes sani. E ano Cadensi wang. Inwan man insanang sa wan Lord Simons. Wo abenang amito dun. En koroni tewe kontak man. Tok tewe kontak. Im sabi. Uno wan tak furo. Netiwe rei. Iti ma pampe waki. Da mante de machia lande. Itaira. Uno do next nange. Itaira pi ma pampa. De machile kwa felne sak alande. Of iti mas ina kolo. Taira pi ma pampa. Iti kolo ina blok pe tamek de man konshi. Da ore igwe. Wala mala de lele. Sawan lele Simons. Ou lele la woshi. Ou lele. Simons gang da koroni. Tewe kom. We konche le fasi. Neti da blaka musu blaka jakti. Taira pi ma pampa. Do iti mas kona siwan. Pas uno kiri. Wa une kiri. Une wan kiri tu. Ifa komoeilijk. Dan is feshi onyan tablet. Ifa komoeilijk. Stima papa troai. Dat ik balul toch. Koulo. Ai. No, me de veri. If you learn Simons doro. Me bige baru. Stuk voor stuk. Lukus op samono. Ai. Wala mala sa learn Simons. If you barike. Woko se doro. Lukus op te kuno. Meneer bedrijf no asma. Me gimi verhaal. Ma de op de hoogte door sabi. Cadensi. De voorzichtig. If je lul se doro. Ik kan de voorzichtig. Awagi sa yere. Ik kan teken plan. Alla kasan usabi. De beauty pe signaliseer. Alla san usabi. Alla kasan usabi. Wat top engine. Mi baro saranam ching kondre. Tewe lulele wa pak. Da alukuwe lukuto. Saranam ching. So lesi we di bu kolo writ wagi ere e pipi e luki da ay shito e lele. So lesi we di bu kawro broko besho ere. Me no sataka na de gang da ini. Ay. Na bota lermi. No re writ wagi gatap man. Tasha broko bes o lafu. Tojon posaka na yu oguina ma pampa baki.
Blaka musu blaka jakti. No lul. Uno rea ringer. No. Tishi ringer yo den takaden kel wobigilo. Wan broko be shekun e purus moko. Te den kaulo doro na kopoto do sakaden kaulo pitbull da ini. Ay, u goso doro da woshi. Wala mana me bad. No, anobody. Sorry. Wala mala me tegi sawan lol simons ina kondri stranan dat usaf fawe du sanere. Tante yani mimma uno lul. Nog een keer. Wala mala say lul sa elifa critique Simons me begu abetu te keer rustig. Ik bedreig niemand. Ik zeg maar wat. En luister goed. Cadentie you no lul. You no lul. Vooral you no lul. Ja, lok zoet. Unaf confassie, if ora wiri wanfi, we slingeri gewoon met, sabi toch maar, hoor rekening. Jij no kickboxer, de uno. Ine shopo na sakanga kronte ibaka. Luku fa ano bigilek leo. We tapi her fesi, luku ya so. We tapi her fesi. We na predator. No kles afro. But middle of Chawatra, no chafaya ina torif new coffee can. Chawatra, want our frère is gezegd. Mi barrio, take me lobby, we take me lobby. De karakter uno spang. Soms kan gebeuren, maar is niet voor altijd. We take me lobby. En ciao, we dealen live. Benny Miranda, na cadentie volg jij. Ai, de sabi. Cadentie, kouru. Suku olof goseribi. Benny Miranda, je volgt, ululul da woshi. Voor mijn kobi puno ma pampa, voor baseball.